Whaatalofa atu le nei tūla, o le isi whaopoponga nei o le polkalame Moana Sausau. Ma mo le sida fio le atu nuu, o loo ma whaatasi nei, ma le awhionga ia tofilau wa ailua, sau au manga saiuli. Talofa. Whaatalofa atu lau fionga mai awa, nei tūla le tatou polkalame i lunga le mana Sausau. Ma lo soifua lau fionga tamatai lo ia sinia o kilani nei ma lo whaalo te. Ia o le awhionga ia tofilau, o le sui tai fono nei o le Blue Hearts, a o nei wa rea ma tai fono. Mo le sila fio le atu nuu, a tono o fisili nesi, o ai e le Blue Hearts. O le Blue Hearts, fatu Moana New Zealand, o le stalainga o se whaala po te putonga tūma oti i tu tono New Zealand, le stalainga tausanga nei lava. A o le mātou whaala po te putonga, nā fua mai i tu tono lava o Pētesa i Mulinuu Samoa. O se whaala po te putonga e taliaina so se tasi e fia awai. E lena tia mātou te langolango sua foi i le vaenga whaupu whai a le HRPP. Ia ai le ngata i ina o le langolango ina o le vaenga whaupu whai te tonu le atunu. A ina ua mātou restauraina e a vemas whaalapo tonga i te tonu New Zealand nei. E iai a mātou sini au tu. O le whaamoe mua lava ina ia whainia o onga o ni training e mawhai ai o na a vea o tātou walum whanau ma tai o lumanai. Civic education i tutonu o New Zealand nei. A wai e tā ua tūlanga le mo tātou whanau tutupu ane i tutonu New Zealand. Ai le ngata i lea o le awa o ina o le ngangana Samoa. Ai mai se foi ia tātou tāo fia, ma ia whamalosia o tātou tūmaanga anga nuu i tutonu o New Zealand. A wā o tele ina tau mō watu o na o lewa tātou i nu ese, atu nu ese. E iei foi maisi polkalama ai, iei se teimi o le a whaailoa atu, a o le tau whailawa lea e whaailoa atu, matari e fisiri lea po o ai le Blue Hearts. O lea la, o loo mātou ngāru lue so tau au ma le Loa Bay Media Consulting Company, mai o se company wa lewa, wa loa o na lātou au na fo i tutonu le atu nuu nei ma Samoa. A wāre tu ina atu o tala whaasolopito ia maso se tala o mea o tutupu i tonu laulangi. O news, daily news, o lātou ngā rue ai. E whaatasi e mai isi por kalame. E pei ona lātou saunia whaatasi ma le Blue Hearts. O le por kalame la nei o le Moana Sausau. O le whaamoe, ia tala noa ina ai. Mea o lo tutupu, ma tā upu e au ngā, mō oe maa unei. O le whaamani nonga, o ni mea o lo tutupu mai. E pei o le mausi seni New Zealand, sa mātou whina wina. Ia, o te lei roa la, tō whilau vai o lea na a matata no fo inga i tutonu o le tātou whaalapo tutonga. Po le asau whina ngaro na sau la ngona taru o na amata le Blue Hearts wa e au mai ia. Whawhitai e tulawe lau whionga mai awa. I ane tā ua o te whia whaali atua i fōt. Wai pēla o le tātou whaawai le atua Samoa, le ananga nuu, e maise anga whaakirisiano. Whawhitai wā lea ua tātou mana nao, e maise lava alum whanau o lo tutupu i nei New Zealand. O tātou Samoa e mua lava le whaakirisiano. Tātou tio ia o ngā sā, o tātou mātua lona rua lea. Wa o le vaitau nei wa tele na mau atu
o tau le maua le tusipa ia e o tātou e o tau alo ma whanau o pe ua mo atu le tusipa ia sa o inai a pe ua tele tupulanga i tusipa ia fole i telefoni o le ana foi lea e mana na o ai tu fa foi tupulanga sa moa i le o ina o le ola fa kirisiano pe o le nganga moni na e tātou te fia e tatai mai i le ala i a tātou whanau. Tasina point le ina ia awane i amaia tū manga nuu a mai whafo. I le tā ua po le alitu a inga nuu po le atu nuu e ona ia anga ai ia. Tō e muri pēa tātou whanau i le tusipa ia. Tasina malo whanau te. Marie. Ia o nisi na o autu ma mo ongo lo iai I mo le Blue Hearts. O no lea o lo tātou no biai ma no nofu I tonu o New Zealand e. Ia ia teimi pe e mamao e se ai a tātou whanau. Pe o na tāua ne e towhilau. Le ngate tusipa ia ai mai se a ringa ngana. Ia ma le māra malama I le hanganu Samoa. Ia na wha ma I te atu whapena se whamtalanga. Ai o le a ngai e le tātou tanoanga nei a whiawhi. I nisi o mea o tutupu mai. Ia o ana nawhi wa amata aina whaailoa mai. Le tūlanga wa iai le mau seni New Zealand. O na o lea o whaailoa mai I le palemene New Zealand. Le tūlanga o iai ia sa I dinga ma le reporti o le komiti whapalemene. Lea sa whai ai a tātou tālo sanga ma tātou submission e pe o na whatau nuu mai ai I Aukilani nei. Ia ai le ngata I lea a le telefoi o e sa sainia pepa e lango ai le mau mo le sitseni New Zealand mo tangata Samoa. O le whaalinga lana o mai anafi, to whilau atonu wa e maua. Alinga wa o mai anafi. O lea ua talia I se atoanga, ua fulisia whaatasi I le nei komiti, la tau te talia ina le taro sanga e pei ona avatu. E lango ina ai, ia le toe whaafo I mai o le sitiseni New Zealand. Mo e whananau I le wā o le awhiri salau lua wha. Ma le awhiri salau wha iwa. Ia e iai nai ai o inga e wā piapi le whai tutoa le matu uina mai. Tō whilau. E wā piapi. O le mea moni, sa tātou tālo sanga ma langurango ina. Ia le ngata I tangata e whanau tutono piriota lea lua wha I le wha iwa. A o lātou suli. Ia mawale sitseni a lātou suli. Ia po le au ngā tupulanga mua ane. Peitai, o loo au mai le ripoti le ana nawhi. Mo le teimi nei ia wa au mai. E le ai, e na au e lava whananau I le wāo tau sanga nei. Whapea ma lātou suli pe a whaina whananau I le wāo tau sanga nei. Lona winga e leo ma whai ona maua siteni New Zealand mo suli whananau I le awhiri se rau limas furu tau atu le iwa se rau ono luan tatu tūtua tasi ai. Ia ai o se tala fia le nā. O le nei tau mawhainga na amata lava I le lua afe, tau sanga lua afe, ia lua afe o le tolu a whio atu anai I Samoa, mātou tuu whātasia, ia ni saini se lau afe, lena au mai rango ina ia, le tau mawhainga lava nei peitai, e le I whaamanuia ina. Ai ua wha talo sanga la, e le whaipule lea o te anau tuiala, tuiolo, malulu atu, te anau tuiono,
Lea la, ua mafua mai I lana pili lea ona toe langa I le mataupu nei. E ui la o lea ua whaailoa atu, whaailoa mai ana na fi, e le Italia atu toa le mea sa tātou fi nau ai. A o le mea tāua lava I sauna ngona, o le mea wata lia le whaafo I mai, e lona winga, ua whaamanino mai lava I, e iei le mea si se na tupu. O le tūlanga la o lo o talia ai, o le whapea mai o le komiti, o le tūlanga lea sa ina e te anau, ia whaale au ngā ina le tūla whono lea a wheiru se lau valurua. Au tūlanga lea o le ai, o le a vea ia le talia ina lea, aina ona sui, in other words, e ta ua o le Amendment Act lea la iai, ai le whapea e whaale au ngā ina, e pei ona tau sanga ina te anau. Ia, mana I siwaenga, e le o talia ina, a o le mea manuia ma le mea lelei, ua talia unanimously e le committee le tarosanga. I oe. Ma o le se tūlanga lea tātou te whaafo I ele I inga lea tua. A wai, po le halawa, ai lewa matala mai le whaitutoa, mai lewa manino, e iei le mea sisena, na tuku mai. Ia au le nei tūla, o lea sa tātou sa wawali I sa wali whai au ki lani nei, sa tātou whai loa atu, I le tāua nei ma tāupu. A le asa o la ngona, to whila, I o wai lea o tā ua uma, e le 11 tā, to whai tau nu mai nei New Zealand, ai, o tā mai ai mo la ma tāupu nei. Whaftai ai mai ama. Pawan mea ia te au whaftai I o tātou mātua, po mātua o tātou mātua. O lātou nāna saina le ngasu, le lawe ma le tau whai, ina ia maua se manuia, mō alo whanau nei vai tau, iwi lea tātou talia ia lupe o maunu, whaftai o le ua tātia pe tau tumai ia tātou tau leia. O lea o fia, o foi tātou te tau whai e fosile, pe o upu whaau na pone I fosi le masu. Ai tātou, ai lea manu wau, lea o tō tele, tō e rua ana I pātisia, ai o te talitonu, o le aia. Tali mai lea tua le langi, ina I o tātou mana oma, au foi tātou te mana nao ina ia whailoa, ai, a wale vave, ai leo matali mai, ia atonu o te aso I lunga tātou sāwali atu I le malai le lo I Wellington, I le whai pae, ia, in tātou mawaile o le tali ato toa. Malo. Ai tāpu ai pia, le ale, sile ale tae lo le, le sile tae lo le tapua, lo wharo le te. Awa mea moni, o loo iai le manatu o nisi e whapea, ua pāsia le pili. Ai mole sila fia, e le ai, I le taimi nei e le whapea, ua pāsia le pili. O le tūlanga lewa iai ua au mai, le reporti a le committee whapare mene nei, o le parliamentary subcommittee. O lewa lātou au maia, le auta singa. Lona winga, to whilau. Tuso lea mo au whaatasi e iai masui a le national. Sa le iai mua le national. Ai lewa iai whaatasi masui o le national. I le auta la nei were unanimously confirmed I le ato report. A tonu fui o tūlanga o mawhai aina autasi. Ona o lewa iai nei whitu na inga. O le a mātou whaamanino, mālamala tili lea tūlanga, tāua. Ai mo le sida fio le atu nuu, I lunga o le Facebook page, a le Loa Bay online, o loo au mai, ia whaalinga e ono, whaatawa ina ima whaamanino ai, vaenga e ono, o le tātou, le reporting nei. O lea lau whaamanino mai, pe a whai tu te fia māramana mātiri ai.
A o nisi foi por kalame luma nai. A le Moana Sausau. O le a mātou au iri ina atu mo le sira fio le atunu. O le Blue Hearts, sa a vea o se vaenga tō tino o le mausi seni New Zealand. O lo taita ina le afionga ia anai, Arthur anai. Sui taita fono ai au Pito Seal, William Seal. Sui taita fono ai foi, i le afionga ia tofi lau Nina Kirifi alai. Ia ai whailau tusi ei se uli tone pesta. Le ala e watu wha malo a le Blue Hearts, a wale tau taita ingo le nei, wha moe malo, tau masina e tele, o le la ina ma le timu ia, ai sa le wha vai. E iai fo i le dina sa tatu iai la tau, le to atua na i atu ele i lewa. O se ainga whapitoa sa whai, ma ave ai le whaalo alo le mausi seni, a nga i le whaipule lalo tonga po le kuki ai rani. Sa ave iai ana, me alofa ma whailo iai. Le anganga whaafitai, mausi seni, ia ave ai mātou ma suia le atunu, e whailo ai e leo a fo i mahamai a tātou, le tāua lana ngā ruenga na whai. Ia ai o le nei fo i tū la ato whila, e watu le momori alo ia, le whaafetai tele, i le susunga i atu i le epa sa i lele malie le ngaoi, i o i le alo maali e toa, i le nau te inga e au wai, i le teimi sa whaatino e submissions i nei au kilani. A e ato whila, e mana tua pea ona tātou te iloa, na malanga mai asi toi ina le o ato toa le malosi. Peitai, o lana au wai to tono submissions ye, o tuala ngona e whai pule uma sa iai komiti lea, le tā ua o lona susu mai. Ioi, e tau whai mai ai, e mai le afe ina ia au wai, ma whai loa, ma te tantonu sa whaataua ina nā o soa ea. Ka mele lama le saunoang sa whaataua ina. Na o mai lama ma saunoa i lumo le atunu, whaatasia na isi fwoi tamari o le atunu, o lo ia sa moa, ia ma tangata nuu o sitiseni i nei ai mese tupulanga, le fia na ua mana ia nei su mai o le tātou tama ia tuila epa, ia manisi foi o whaipule e pe o le tā langolango iai, ia le sui taitai, ia ma whaipule ma tamaitai sa awai o le o whaipule tamaitai, o le anganga fia lea o na ua langolango ina, whaatasi ai mai tātou e fō mai i nei atunu, ma lo whaalo le te. Ia o le nā e sao, le samalanga mai fo le fionga ia le tō whai a Fontoe, Meredith, Pia Meredith, ia ma whai lau tusi o vai o whao upu whai, le tō whai a le ala i le pule, rimoni a iafi. Mai e ese le langona sa iai, pe e o langona i nei aso le whaataua ina tele, e le i tua ngai, ma le lango ina o le mata upu e pe o na iai, lea la e momoli atu ai le whaafitai tele. E whapena fo e momoli atu whaafitai, ale Blue Hearts i e uma sa fisosoani sa tongi ma e pe o le fionga ia lua manu vau Kataleina sa polu malanga mai lava i Lontona ma sa ia te pena ina le submission ale mausi seni tua longona lava mamoli mawina le anoa o lea ta penanga sa ia whaia. Ia ai i sipo kalame lumanai o le a tili o na tanoa atu ai, ma whaamanino atu ai le isi la asanga, ai o lo ta pena, le mausi teni whaatasi, ma nisi sui o tātou whaalatonga Blue Hearts, a wale malanga atu i Wellington, mo le whaitauina lona lua, o le tulafono le nei, o le second reading, o le second reading le ngā apasia, o na la asia loa, le third reading, o nā tūlanga uma o le a whaalau i loa atu e le Moana Sausau, ia po le pei Moana
podcasters I pokalame o lungana. O lesi mata upu. Ia o maa ua ma tofi lama nisi o sui fo tato Blue Hearts. Sa matu malanga I sini le vai aso le ana tuana I atu. A wafo I le tape nanga tele. A le vai anga wha upu fai I sini Australia. Ia ma mafutangi isi fo I sui o mafutanga I tutonu Australia pe o Brisbane ma Melbourne. Ia o e ma wa e fo I le por kalame sa fatino. Ele ngata na ele ngata o le dina na faile le aso parade ia a sa fatino le cruise po le titi enga I lungo le waa I le Sydney Harbour ia o tau maftanga fo I lungo le waa ia o nisi o tātou tu a o le tūlanga ai sa manea mata mo fia tāpe nanga uma ia so o mai le aso parade ma le dina ia o le aso Toonai sa fatino ai le ava whenua inga manisi tūlanga. Ia, se io o mai lava le aia vasa whatino foi o le tina. E mole atu la le whamalo I le awhionga I ato le afoa whapea ai nuu o e o lo whafuina le maoto vi inga o se ala leo foi wa lewa o na sila fia ma lango ina le tātou atu nu. Ma tau te whamalo atu ma mole atu ma tu whaftai tele I le anga le le sa whaalia mole nei fui whaalapo tuputonga o le Blue Hearts. Sa tātou fia whaatasi, whaamawai, ia ma le whaamoe tātou te toi wheloa I se aso. Ai mole teimi nei, ia o se whaftai le a ua ule nā a wale le māneia ma le māta mo fio tāpe nanga sa iai. Sa matua tausi ia I lunga le vāenga wha upu whai. Mai, ua mā maunga ia tātou mawhutanga a wai monia. A le aina I me whapea, e le maunga I mawhutanga. Ma tātou wō ma a inga ma e ro lango ina le tātou vāenga wha upu whai o le HRPP. Ia, mā rola. Ia o le whaftai whoruna e whapia tuli. Whaftai o e si tia, ia Brisbane, Sydney, Melbourne, ia ma le vi inga, le mauto vi inga, whaftai, I tō whaaloano. E o mea uma mateo iai, o le lau mata fia nai tina matatua, nai tamā matatua, whaftai, le awa whaatupu, ia ele tuua I lalo le whaaloaro. Mālo. Ta mali I whailaunga tupu mai ia tausala o mātutua whaftai tele lava mo whaaloaronga. Whatutumo ele atua. Le sosia ma le milosia I mea o whaangauina. Whaftai ma le mole amanoa. Vale. Ia, sa mo ai o tatu po kalame na o le nei aso. E hui lava tulo lava tau whaanongo mai le leo e leo ato tua. Ai wa le mwhai lava ona tu ua le naunau ta inga ina I whailo atu ma whamatala atu. Ia nisi o mata upu sili ona tā ua o loo tutupu mai e au ngā mo le pa ia e tātou atu nuu o loo au mau tutonu I New Zealand ne. Ai mai se fo I whafo atu I New Zealand. Ina ia sika fia ai, ta upu e tutonu I tātou tangata I le nonofo nei I New Zealand whapea Samoa. Ia, o le upu wāsani e whai I tūlanga o podcast whapea, whamolmole, like and subscribe. Ia, o omi ane le whamaule nā e mawhai ai ona I sika fia so se taimi o le a vatua I lunga. Se por kalame o le tātou Bay Moana podcasters. Ai mo le teimi nei, whamanuia le atua I tau ainga, ia iai lana Manuela Santamus. oi, O larukam. ia le whaftai lava whamanatu ai a leo ngā. Ia, whamanuia mo le tapenaina o le aso sāu tapaiti.
po le White Sunday, po le aso sapa e pai. Ia, ta tonu e tele atu pe waru. Ia, tele fo o tumutumu fo e o ta huhu I nei. E a fo I. E whaatau, lava lapa. Tātou e o loa I tātou whanau e le toi tu ua ia tupe a ia ai wa ai tutongi bere rent ai whatau o fule le a tātou whanau ia manuia lava sauni I oe ia manuia le sauni whanau ai ora I mātua soifua